السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة وطالبات قسم الهندسة الزراعية، معكم الدكتور وائل ميسيري في مقرر معدات آلات مزارع الإنتاج الحيواني والداجن. احنا كنا اتكلمنا في المحاضرة اللي فاتت على نظام الشرب، نظام إمداد الغذاء. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على نظام إمداد الماء أو نظام الشرب بالنسبة لمزارع الدواجن، الواترنج سيستم. هنشوف طريقة إنشاء نظام مياه آلي لمزارع الدواجن. نشوف الفيديو ده بكر روافع. هو بيعمل هنا خطين إمداد مياه شرب لمزارع الدواجن. بيركب البكر البوليس هنا، بكر في السقف، بكر على الحائط وبكر في السقف. هنا بيمد الواير اللي هيعلق عليه خط المية او المسائي. هنا وحدة الفلترة وإمداد اللي هو الدواء في الشرب. ده البريشر ريجوليتور، منظم الضغط. ده خط المواسير اللي بيركب عليه الحلمات. دي توصيلة extension connection، توصيلة تانية لغاية دي النهاية. بتستخدم في الفلاشنج والحاجات اللي هي التانية طبعا. ده بيعرفك ازاي بيوصل الربط اللي موجود في المنتصف، الوصلات اللي موجودة في المنتصف. هيبتدي يلف البكر، الرفع، هنا خطأ أو بيظبط لغاية لما يظبط الارتفاع عن سطح الأرض. دي وحدة الحقن اهيت، ملء بالمادة الكيميائية. لو بحط الدواء اهو،
حقن هنا. في طرمبات حقن بتستخدم في الموضوع ده، او بيستخدم اي وسيله من وسائل الحقن، ان كان فينشور او اي حاجه. هنا الماء بتعدي من خلال منظم الضغط. في بكرة في الأسفل دي بتستخدم في ضبط الضغط، ده اللي هو الانديكيتور مبين في الغالب بيبقى 5 سنتي أو حوالي الضغط اللي هو ضغط التشغيل بتاع النيبلس ديت، بيبقى 2 بوصة 5 سنتي أو أكتر على حسب المواصفات الفنية المطلوبة هنا في الكتالوج. هنا هو ده شغال بنظام عوامة. هنا ده الحالة مشفوية بطريقة عملها، دافع لفوق أو بالجانبين هتشتغل نزل الماء بتاعتها. كده زيادة أساس الفضل بيعرف إن هو لما بيفتح هنا أكتر بيحصل زيادة هدر للمية. برضو دي طريقة تشغيل العوامة، لما اضغط عليها لتحت هتملى مية أكتر، هيحصل زيادة أوفر. يعني هو بيوضح لك من هنا وظيفة البريشر ريجوليتور. في مية اكسسيف بتعدي في الخط، فبيبقى بيسبب لي مشاكل في ان هدر المية كتير وتأثر على الفرشة بتاعتي. ده الخط الراجع. ده احد نظم، زي ما احنا شفنا في الفيديو، ده احد نظم تشغيل النظم الآلية لمياه الشرب داخل مزارع الدواجن. طبعا في مكونات اكثر تفصيلا هنشوفها في المحاضرة ان شاء الله، منها نشرح ايه هو منظم الضغط البريشر ريجوليتور. هنا بتكلم بس على صيانة منظم الضغط. We have got our floor model regulator here. We are going to take it apart and show you the inside components and how to do any repair on it. I'm taking my last screw out right now. There are a total of 9 screws. وهيوريك دلوقتي المكونات الداخلية للبريشر ريجوليتور، بيفككوا قدامك اهوت. We have got our floor model regulator here. We are going to take it apart and show you the inside components and how to do any repair on it. I'm taking my last screw out right now. There are a total of 9 screws. When you take it apart, the diaphragm and that mechanism. شوفنا هنا من الداخل ده اللي هو الديافرام، اللي هو الغشاء اللي هو المطاطي. هنا هيبقى في هنا سوستة، البكرة اللي تحت ديت بتظبط ضغط السوستة على الديافرام عشان تظبط الضغط المطلوب اللي يحصل له ريليزنج داخل السيستم. لان طبعا في ضغط بيبقى مواسير المياه مياه الشرب العادية ممكن يكون الضغط فيها جاي اعلى من ضغط تشغيل النيبلس بتاعت الدواجن، فده بيظبط لي الضغط على ضغط التشغيل للنيبلس بتاعت الدواجن، النيبلس او النيبلس بتاعت الواترنج سيستم. Will stay on the top portion. The bottom portion is our adjuster knob with a spring inside. You want to make sure the spring is clear, not rust. انتوا طبعا خدتوا في الديزاين ان اي سبرينج ليه ستيفنس معين، ليه قساوه معينه او صلاده معينه. هو لما بيضغط السبرينج السوسته لضغطه لمسافه اقل، فالستيفنس بتاعتها القوه بتاعتها بتبقى اكبر، فبيحتاج ضغط اكبر على الديافرام ده اهو عشان يفتح الفتحه اللي يعدي منها للواترنج لاينز، الواترنج خطوط المياه الشرب. هنا في الطريقه ديت
ده لما بيكون ضغط اللي جاي الامداد ضغط الميه عندي يعني مرتفع فبيقفل بالبكر اكتر، انما لما يكون ضغط منخفض يفتح ويهوي السوسته اكتر فبيبتدي يعدي الميه الفلوريت يعلى شويه. Corroded or anything like that, and then make sure that's good, and you can set that to the side. We're going to take our top portion. We've got our diaphragm with our disc on the bottom, and there's a nut that holds that together. You can slip that off of the knobs there and slide it off of the pivot arm. If your diaphragm, check your diaphragm for any holes. Make هو بيتكلم هنا على ان الغشاء ده لما بتشيله من النوبس اللي موجوده هنا بنشوف ان هو بنعمل تشيك عليه ان كان في فتحات او تشققات عشان نتاكد ان هو بيعمل بطريقه كويسه. Make sure it's good. We recommend when replacing the diaphragm that you buy the whole assembly. We do sell them separately, but there's some wear and tear on the plastic components over time that it's best to just. هو بيوصي ان لما نيجي نغير الديافرام ده يفضل ان هو يجي على بعضها القطع على بعضها بالتوصيله دي، او ممكن تشتريها لوحدها وتوصلها بالحته اللي هي اللي تركبها على البلاستيك ده. Replace the whole assembly. We are going to take our pivot arm off. ده الفتحه، فتحه الفالف نفسه ده اللي الديافرام بيشتغل عليه، بيعمل الاوبننج او كلوزنج. ده عباره عن جزء هنا منزلق بيتركب انجيج مع مع الحته اللي هي السلوت اللي موجوده هنا دي. And that should, just by loosening the one side out, we should be able to slide that out of there. There is a rubber wafer on that pivot arm. هو بيتكلم ان هنا في قطعه مطاطيه هنا هي دي اللي بيحصل عليها التآكل، ودي هي اللي بتحتاج للصيانه. يبقى عندنا هنا الديافرام هو ده الجزء اللي محتاج للصيانه، هو القطعه اللي موجوده في الداخل ده. That on the intake seats up against that. That is reversible, so if you need to do any repair, you can pop that out of there and flip it over. I use my fingernail, but you can use a screwdriver or something with an edge. You just want to be careful not to damage it in the process of doing so. So if you've got wear on the one side, the biggest cause of wear, excessive wear on that, is by putting your intake on and off without relieving the pressure on it by pushing up on the adjuster knob. You can pop that out. The other side is good and flat. You just snap that back in there, and then you can reassemble your pivot arm onto the regulator. When reassembling it, you're going to push your pivot arm up towards the intake hole. There is a slot on the plastic piece here that slides onto, there's two fingers basically on that pivot arm. They slide into that. You're going to rotate your diaphragm to snap onto the plastic pegs to hold it into place. We seat the two back together, getting the plastic pegs in the proper alignment, and then you reinsert all of your screws and you should be good to go. شوفنا في الفيديو ده اللي هو منظم الضغط شغال ازاي، نشوف منظم الميل السلوب ريجليتور. Okay, we have our VR 209 slope regulator. There is a arrow on the side of it to show water direction. So this would be our intake, this would be our exit. There is a stainless steel ball inside. We will show you the inside of that component. من الداخل كرة من ستانلس ستيل
هي اللي بتتحكم في ضبط ميل المية او تدفق المية، ضبط تدفق المية اتجاه الميل. So it just pops apart. There's a twist and a pull apart. It's got an O-ring, and then there's a stainless steel ball that sets in there, which can be taken out for cleaning if necessary. And then when you put it back together, the ball needs to set up on the ledge, and that is the top side of it right there. It just slide that back together, catch your notch, and you are reassembled. نشوف الفيديو اللي بعده، شرح وظيفة منظم الميل. Okay, we have a line set up on a slope. It's a 30-foot line with approximately 2 foot of drop. We've got one with slope regulators and one without. We've got our regulators hooked up. Our supply line is zip tied to the support pipe. هو هيعرض هنا الفرق ما بين خط فيه سلوب ريجوليتور منظم ميل عن خط تاني ووترنج لاين بدون سلوب ريجوليتور. يبقى عندي في واحد with والتاني without. As extra support, our water level on both of them are relatively close to the same. We are going to walk down. هو بيعرض هنا ان المية في البداية هنا مقياس المية ضغط المية الاتنين زي بعض. هنشوف بقى هنمشي مع الخط كده. And at 5 inches of slope, we have a VR209 slope regulator to cut the pressure back. We're going to go back down to cut the pressure back، يعني بيقطع الجزء الزيادة في الضغط، بيخليه الضغط مش متساوي على طول الخط. the next one, which is 5 inches of slope, with another VR209. A VR209 can take up to 4 to 6 inches of slope out of the line. We're going to go down to our next VR209, and then we're going to come down to the end, and we'll show you that we've maintained that same approximate water level for better management of the line. But if you look at the line without slope regulators, the dramatic change in the line. We can put up to 4,209. هنا طبعا ان الدواجن في الجزء الاخير لما تيجي تستعمل النيبلس ديت بيحصل اندفاع كبير جدا للميه نتيجة هنا زيادة في الضغط جاية مع الجزء الاخير هنا، تجمع للميه هنا. 9 regulators in a series, and then we have a VR204 regulator, which we can put up to 3 regulators in a series. ازاي اعمل الفيديو ده هيشرح ازاي ان انا اعمل انستول او تركيب كونستراكت انشاء السلوب نيوتراليزر على طول. ما هو بيبقى اسمه سلوب نيوتراليزر او سلوب ريجوليتور على حسب الشركة اللي مطلعها. هنشوف الفرق ده. طبعا ده حاجة ادفانسد عن السلوب ريجوليتور، لان النيوتراليزر ده بيراعي فيه ان لو حصل فيه بايوفيلم بتتكون على الفتحات بيأثر بتأثير كبير جدا على اداء السلوب ريجوليتور. فلذلك السلوب نيوتراليزر هنا ده ادفانسد شوية، بس المهم احنا هنشوف ازاي بيركب السلوب نيوتراليزر على طول خط الووترنج لاين. This video shows you how to install Ziggity slope neutralizers on any Ziggity floor watering system. Here's a list of tools you will need for this installation. ديت المعدات اللي احنا محتاجينها، اللي هو ده مؤشر اللي هو ارتفاع المية، وهيحتاج اللونج رايزر تيوب تول والنات درايفر كابل كلامبس. ده حاجات خاصة بالايه الربط بتاعت المسامير والحاجات دي. ماشي.
A winchable ziggity watering system must be completely installed before proceeding. This means regulator, pipe kits, drinkers, and end assembly must all be in place. And note that any system that requires slope neutralizers must be installed with cable clamps at each winch drop. Do not use sliding cord or cable adjusters. With confirmation that the ziggity regulator is installed at the high end of the system, proceed as follows. Winch the system to approximately 100 centimeters or 36 inches off the floor. يعني ايه؟ ارفع السيستم كله بارتفاع 1 متر، كله متساوي على سطح الارض، وهيبتدي باستخدام الرفعة. شوف دلوقتي. At the floor end assembly, remove the riser tube and riser support spring. هيشيل الرايزر تيوب والرايزر سبورت سبرينج، ويحط الكرة اللي هي الزرقاء ديت عشان تديني كانديكيتور مبين واضح لارتفاع عمود المية. Install a long riser tube and attach it to the ceiling. Fully charge the watering system with water. Using a measuring stick, adjust each winch drop so that the distance from the floor to the underside of the water-bearing pipe is exactly the same. Do not adjust any winch drop again. These are now the permanent settings. Now we can determine the slope. Measure the distance from the floor to the water level in the riser tube at the regulator and at the end assembly. The difference between the two distances is the total amount of slope. قاس الارتفاع عن سطح الأرض لغاية العلامة الزرقاء في بداية الخط كانت 1 متر و6 سنتي، وفي نهاية الخط كان 146 سنتي. الفرق ما بينهم ده هو فرق الاسلوب اللي احنا بنقول عليه. الطبيعي ان يكون 40 سنتي، انما لما بيوصل ل 75 سنتي محتاج ان انت تعمل ايه؟ ارينجمنت من جديد. ده حاجة في الرينج الطبيعي يعني. بس اهم حاجة متعلاش الفرق ما بين الاول والاخر عن 75 سنتيمتر. From the regulator to the end assembly. If the slope is greater than 75 centimeters or 30 inches, reconfigure the watering system so the slope is not greater than 75 centimeters or 30 inches. If the slope is at least 15 centimeters or 6 inches and is not greater than 75 centimeters or 30 inches, proceed to the next step. تاني خطوة احنا Remove the drinker from the بنحدد الأماكن اللي هنحط فيه السلوب نيوتراليزر. طبعا مش هنحط السلوب نيوتراليزر في أي حتة. هو هنا بيحدد ازاي؟ هو عندي الفرق كام؟ 40 سنتي. 40 سنتي لو أنا هحط 4 سلوب نيوتراليزر أو 3 في المنتصف، تمام؟ يبقى كل 10 سنتي ارتفاع فرق ابتدي احط ايه؟ احط 1 سلوب نيوتراليزر. يبقى الفيرست هيتحط بعد ميل 10 سنتي فرق، التالت هيتحط بعد 10 سنتي فرق، يعني 20 سنتي، التالت بعد 30 سنتي، ال 40 سنتي هي طبعا الأخير. ماشي؟ saddle closest to the regulator and install the pressure indicator tool. اهو هو دلوقتي جاب اللي هو الرايزر تيوب ده عشان وقسمها بناء على Adjust the regulator pressure so the water level is even with the lowest mark on the pressure indicator. Then remove the pressure indicator and reinstall the drinker. Walk down the line and install the pressure indicator at a random location. مؤشر الضغط أو مبين الضغط. If the water pressure does not reach the second mark, move farther down the line and try again. هتمشي لغاية If the water pressure is above the second mark, then walk back towards the regulator and try again. Repeat this process until you find a drinker location where the water level is even with the second mark. Mark this location on the pipe. This is where the first slope neutralizer will be installed. Repeat this process for determining the location for each additional slope neutralizer. Using the next higher mark on the pressure indicator, the third mark for the second slope neutralizer, the fourth mark for the third slope neutralizer, etc. Once all the slope neutralizer locations have been marked,
adjust the regulator's column pressure setting to 5 centimeters or 2 inches. It is very يبقى الانلت بريشر كان كام؟ بنظبطه على 5 سنتي او 2 بوصة. important that the regulator column pressure setting is not changed for the remainder of the installation process. Turn off the water supply to the regulator and remove water from the system. This is best done by removing the 2 drinkers nearest the end assembly and draining the water into buckets. Install neutralizers at each marked location using these steps. First, for ease of installation, completely uninstall 2 to 3 brackets on either side of the mark. Then create a 110 millimeter or 4 3/8 inch gap in the water-bearing pipe using a pipe cutter. Remove the rough edges with a deburring tool. Then assemble riser tube components onto the slope neutralizer as shown on the assembly sheet. Next, slip on the slope neutralizer with the arrow pointed toward the end assembly. Reinstall brackets and attach neutralizer clamp to support pipe. To prevent neutralizer movement or rotation, drill a hole in the support pipe and use a self-tapping screw to secure the bracket. Repeat the process on the remaining marked slope neutralizer locations. Return the end assembly to working order. Remove the long riser tube and install riser tube components. Turn on the water supply to the regulator and charge the system with water. Once the system is charged, remove excess pressure by removing a drinker after the last neutralizer to allow the column pressure setting at the regulator to settle into its operating pressure. Please note that individual slope neutralizers may vary in their pressure reduction. Some neutralizers will have a lower water column pressure, while others may be somewhat higher than the column pressure at the regulator. Also keep in mind that the column pressure reading at the slope neutralizer المقياس ده بيبقى موجود على الخارج من السلوب نيوتراليزر، مش الانكمنج بريشر، الاوت جوينج بريشر. فهو تقريبا كله ماشي على 5 سم وممكن يوصل ل 7 سم. indicates the outgoing pressure after the neutralizer has performed its pressure reduction function on the incoming pressure. Note as well that the end assembly pressure may be 15 centimeters or 6 inches higher than that of the regulator. يعني ممكن يكون أكبر، ده 15 سنتيمتر وده 5 سنتيمتر، يعني فرق 10 سنتيمتر. At night, when the birds are not drinking from the system, the slope neutralizers may have higher pressure settings versus daytime settings. ممكن في وقت من الأوقات نلاقي السلوب نيوتراليزر أعلى من الإيه؟ من الموجود زي اللي بيحصل بالليل. مثلا مفيش فيه طلب على المية، فممكن يحصل زيادة في الضغط عند أحد النقاط في خط إمداد المياه. This is normal and requires no action or adjustments of any kind. For more information and questions about installing the Ziggity Slope Neutralizer, ولحد كده ننتهي في محاضرتنا اللي هي خاصة بوترنج سيستم. بعد كده إن شاء الله هنكمل معاكم في المحاضرة اللي جاية أو جزء من المحاضرة ديت عن اللي هو وحدات إدارة الأمن الحيوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.